gha ghe. Wẹ wa vbiẹ. Ọ wẹ dẹ vbe bọ ya vbiẹ a do khin wẹ na. Uwẹ na gba ẹre. Uwẹ na wa gba ẹre wa. Uwẹ na. Iwinna rrọọ a? Iwinna ne ọ rrọọ, mẹ ọkpa ẹtin wẹ. Ọse mwẹ ne ọ rre evba wẹ ne ọ rhie ebọ ọghe ọkpa mẹ ne ọ do gun drop engine ni, I ma miẹn. Ya, ne ọ ya kpa Osasi yan, u ma gualọ ẹe. Ya gualọ ẹe. Wa vbe vbọ sobọ na, erha uwẹ khian wa rrọọ khian. Wẹ ọkpa sẹtin na yeye, a gualọ ebọ rre emwi ne ọ khian de emwi nuẹn. Wa vbe emwa na. Osasi a dobọ rre emwa, emwi ọkpa nọ ẹtin o. Brother, I ma ni yọ ọghe mwẹ yọ ma gbe rre emwa na. Osasi, wẹ wa la ẹe. I ma tama ruẹ wẹ, ne ẹtin Osa ya rre ẹdẹrriọ. Ọ na rhie 1000 nẹ, ọ rhie card ba ẹre ne ọ ya gualọ ẹre. Irẹn ghẹ Osasi ọ ka kpa si ima vbe ẹtin Osa ya ye emwa, ọ na wa dẹ ẹgbo. Mẹ gha bẹghe ikpẹdẹ eva wa de vbe rre ẹdẹrriọ ni. Ọ te vbe ba rre fẹfẹ, okhuo ne ọ khian evbare ne ọ gu de evbare kọẹn igho rẹnrẹn. Ọ wẹ te ọnii mu irẹn, ọ te lele ọnii gbinna, ọ na wa kpa. Ọnii Osasi.